Wspaniałe wielogłosowe brzmienia, muzyka sakralna kompozytorów epoki renesansu i baroku. W wykonaniu najlepszego chóru chłopięco-męskiego w Polsce Poznańskie Słowiki pod batutą Macieja Wielocha rozbrzmiewały w kościele świętej Jadwigi w Dębicy. Najpierw chórzyści stanowili piękną oprawę mszy świętej, którą koncelebrował ksiądz proboszcz Ryszard Piasecki. Po uroczystej mszy świętej burmistrz Mariusz Szewczyk przywitał chór i zaproszonych gości. Ogłosił, że tym koncertem miasto Dębica rozpoczyna obchody roku wybitnego kompozytora profesora Krzysztofa Pendereckiego. Włodarz miasta przypomniał, że inauguracja Roku Mistrza odbywa się w dębickiej farze nieprzypadkowo. Pochodzący z Dębicy światowej sławy kompozytor przyjął w tej świątyni chrzest. Zespół śpiewaków został przywitany także przez gospodarza parafii proboszcza Ryszarda Piaseckiego. Moi drodzy, Biblia jest inspiracją do całego życia. Tak samo do twórczości tutaj zespołu Poznańskie Słowiki, kiedy popatrzę na repertuar, jaki posiadają, tam są utwory przepiękne, o korzeniach właśnie. Gratuluję i tak trzymajcie się, drodzy chłopcy, drodzy panowie, no i najważniejszy człowiek, maestro, żeby nigdy nie schodził właśnie z tych utworów, które są istotą naszej kultury przecież. Chór zaśpiewał przepiękne utwory Wacława Szramotu, Mikołaja Zielańskiego, Mikołaja Gomułki, a także motety kompozytorów zagranicznych. Kościół zgromadził wielu miłośników dobrej, choralnej muzyki.